Таттаға үтчет сыла балынан сағаланна. Мелетән таққа үтчет балы көске күбулыен бұйыл номно 6 сылыны тылынна, үтік көрбі хүлегіне дәрілігі жына манды көрсен бүгін өлі көддер үтін кепсетелілері неке бұланнары сомоғы проекттары тұрымнулар. Сурудах бұлытнан қас кыптар тарелте бирис қоғынна ұқтук таңынан кергенен ұстоларын тарадан қараанытын кеге бастыңы илен ұлбат кереті өскәбет. Пираттар, викиннер, керек олар, ара сомуқтар бары бир көхтеғай гәне түріттетлер. Онтон кенчері ұяннар экология онына үтчет сылынан қомғынна қонуден темені талбыттар. Айылғаны қарастан, айылғаны тұйтыман, айылға кәретін көрдіру қатанды бұл. Онтың бұллағына, үтчат сылынан бұллағына бұл, үтчат тұғын ордығын, әмбілеметін, логотипін. Балға үтік көр үтчатын түмсүйтін логотипа сүріқтеннен бұл, әрде білерлі біт күрестеге барыта бүйхонтан тақсы өлі кербететтен, бастыңынан Петр Даркуев айбыт бәлеті аттанна. Сначокқа түспіт қайылақ логотипы бұл кейхе қас бірді үтчат түйігер илінде. Ағаяқ беленін білдер блоктақ тұқасыған ақыларын. Оның әлбәқ әме конкурсаға тұқтарға күттін опыт күрдік мүнелден табылдар әме. Үгес күрдік балға аспыт сыл бастығынарын үліаға лөкі көхтөктері үйірі бәлеті әтілер. Бұл білден тұрар, өсті саңа қардығыларға, үрдік дабайыларға сірдейір терек болар. Ол күдік бейге программынан, тәрәхіндерінен үтчет түншілік болырын туғыр, татты үтчеті хевіліңі туғынан өссі инеке туғын ұлан тәтімнәқтік үлілен керен ехәбет. Оның түмсілік татты үтчеті бұсылға орғуыр олығы көжістіғ үләне мәктелір. Жанна Бұрмистрова, Стас Никифоров, Сақа телевидениеті, Татта.